Aswk kwlai khe sawi rio nwng ano, nwng ano yakar thangsinai hinwi, aswk kwlai khe sawi rio nwng ano, break up wngsinai hinwi. Tamo nwng ano swmai rima khe thwiya sakno ani logi tongna hinwi, aborok khe biyang kwma kha. Tamo nwng ano aswk de ano tabuk naisleka, age swmai rimani sudu se pogwi thangbaikha. Khwnadi nwng ano omo hai khainano hinwi uansukjak hinkhe tamoni swmai ri? Tamo hamjakmani acting khai tong? Nwng ano chajak liya, nini girlfriend no uansukya hinkhe tamoni ang bai aswk kwdwkma relationship tongwi phai? Ani se chaliya, nini o fake hamjakma rokno siniya, bujiya. Nono kubui hamjakma riwi tongo ang. Ang swkangno nono sinina nangmani. Nini o fake hamjakma o aswk khe nwng ano swklwk kha. Nono sinina poito se jora manliya. Akon, tei tamo khaina ba? Ang uansugo belai se kaham wngkha nwng ano yakarimani. Tobo ang bo nwng hai fake hamjaknai borokno ani life o manliya. Ang belai se kwpal kaham, tamni hinkhe nwng hai borokno manya. Chalak, thokai, buino duka rina simi no mano.